Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 70 азы юбилей Гаглойты Алан кады орденӕй схорзӕхджын кодта зындгонд музыкант Харебаты Вадимы. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Президент фембӕлд ӕвзонг спортсментӕ Дзӕхиаты Сослан ӕмӕ Джиоты Арсениимӕ. Цалцӕг цӕуы Транскамы фӕндаг, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы музыкалон аивады райрӕзтмӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, ансамбль Бонвӕрнон-ы бындурывӕрджытӕй сӕ иу Харебаты Вадимыл сӕххӕст 70 азы. Уый цытӕн юбилярӕн абон раарфӕ кодта ӕмӕ йӕ кады орденӕй схорзӕхджын кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Цытджын церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан кады орденӕй схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы адӕмон артист, композитор ӕмӕ музыкант Харебаты Вадимы. Ацы стыр хорзӕх уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы музыкалон аивадмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын, бирӕ азты ӕнтыстджын архайды ӕмӕ йӕ райгуырды лывды азы сӕххӕсты цытӕн. Арфӕгонд у фӕсарӕнбон бирӕ. Президент Харебаты Вадимӕн загъта ӕнӕниздзинады ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕна ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Раздӕр дылли ӕмӕ дыл хӕс дӕр ис, ӕмӕ 100 азмӕ хъӕлзӕгзинад де мбӕстӕгтӕн хӕссы фидӕнмӕ. Обязуюсь. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр банысан кодта юбиляры хорз миниуджытӕ. Харебаты Вадим ныфс бавӕрдта нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй кусдзӕн Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Ирыстонӕн йӕ аивад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджыстӕн зӕрдӕ ис, ӕмӕ Ирыстоны адӕм дӕр сӕхи ӕнкъарой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Гыццылдӕр нӕ дызӕрдыг кӕнӕм. Размӕ кӕй кӕнджыстут, бӕрзонддӕр, ӕмӕ та нӕхирдыгӕй министрад дӕр, хицауад дӕр, алыхатт дӕр дарддӕр дӕр Нӕ хорз нӕ стут, нӕ Мӕн стыр бузныг иу хатт дӕр ма. Харебаты Вадим у ансамбль Бонвӕрон-ы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Ныры рӕстӕджы та у паддзахадон эстрадон ансамбль Мемориал-ы директор. Костя Зарина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланмӕ фембӕлд Ирыстоны кад бӕрзонд чи систа, уыцы спортсментимӕ дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Президент Гаглойты Алан абон йӕхимӕ райста уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы первенствойы ӕвзист ӕмӕ бронзӕйон призертӕ. Ахӕм ӕвзонгӕй Ирыстонӕн чи скад кодта, уыцы спортсментӕн паддзахады сӕргълӕууӕг загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ, сӕ къухты ахӕм ӕнтыстытӕ кӕй бафтыд ӕмӕ республикӕйы спортивон кад кӕй хъахъхъӕнынц, уый тыххӕй. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕ ныббус кӕнын байдӕут нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр, налдӕм дӕр. Мӕ та нӕ фӕхӕсджын кодтат, сӕнӕрӕн ӕрбахонӕм, фӕдзурӕм ӕм, басиныл кӕнӕм, арфӕ дӕр ын ракӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр кастис кӕстӕр ӕфсымӕртӕм. Алчидӕр йӕхицӕн ныхъхъус фӕндвӕд ахӕм кӕстӕртӕм, ахӕм зӕххонтӕ нын кӕй ис. Сӕрмагондӕй Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта спортсменты тренер Коцты Тамерланӕн йӕ архайды фӕрцы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ къухты ахӕм стыр ӕнтыстытӕ кӕй бафты, уый тыххӕй. Ноджыдӕр уыл фӕнды зӕгъын, ашы къахсӕф, ашы фӕндагыл куы слӕудзысты спорты фӕндагыл, уӕд фыццаг къахсӕфтӕ кӕй марыстут, уый мӕнӕ мӕ фарсмӕ ис Косты лӕппу. Мӕ стыр бузныг ныхӕстӕ Тамерлан дӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕнӕниздзинад у. Бузныг дын ахӕм уӕйгуыты ӕнтоны ӕвзонгӕй кӕй райдыдтой сӕрды рӕстӕгыл ӕвӕрын ног уымӕн стыр бӕрзӕндтӕм схӕццӕ иу дӕр нӕ хъус дардтон нӕ Европӕйы сӕнӕй майданимӕ раздӕхын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты скъолатӕ. Быцӕу кӕнын байдайыс, фӕлӕ таджикисты хъӕбултӕ дӕр сӕ ныхас загътой. Европӕйы первенствойы ӕвзист призер Дзӕгъиаты Сослан хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны кады грамотӕйӕ стыр спортивон ӕнтыстытӕ ӕмӕ фыдыбӕстӕйон спорты историмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Кады грамотӕйӕ ма президент схорзӕхджын кодта ерысты бронзӕйон призер Джиоты Арсенийы дӕр. Четкъоты Регина, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд. Абон. Мӕскуыйы Хуссар Ирыстоны минӕварады байгом парламентон ӕвзӕрстытӕм ӕвзарӕн фадыг, хъусын кӕны минӕварады пресс-службӕ. 9 июны ам хъӕлӕс раттӕн сӕ бон уыдзӕн нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн. Уыцы бон ӕвзарӕн фадыг кусдзӕн райсом 8 сахатӕй изӕры 8 сахатмӕ. Транскамы автомобилон фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын, уый нысанӕн ныртӕккӕ фӕндагыл ӕххӕст цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй боныгъӕд фадат куы радта, уӕд куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Транскавказы автомагистралы цалдӕр бынаты нӕ республикӕйы фӕндагаразджытӕ ӕххӕст кӕнынц уӕрмытӕ хуыр ныккалын ӕмӕ араст кӕныны куыстытӕ. Ныртӕккӕ уыдон кусынц зӕйты ныхмӕ галереяйы. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ рӕстӕгыл фӕуынӕн ахъаз кӕны хорз боныгъӕд дӕр. На данный момент аразӕм нӕхъӕн Транскамыл ямочный ремонт, маджар тарам таразӕм сплошной асфальт ӕртӕ кусока. Иу кусок чу где-то километр 200, иннӕ кусок у где-то 300 метров, иннӕрдыгӕй та 700 метров уӕлейӕ рука. Фӕстаг кӕс аразӕм ашы куысты кӕнӕ. Фӕндаджы уӕрмыты хуыр ныккалын ӕмӕ сӕ араст кӕныны куыстытӕ сӕххӕст кӕнынӕй дарддӕр асфальт ӕрцӕудзысты фӕндаджы иууыл проблемондӕр бынӕттӕ дӕр. Уыдонимӕ хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕфснайд ӕрцӕудзысты фӕндаджы фӕйнӕфарс дӕр. Куыддӕр ямочный ремонт асфальт фӕмӕфта, сразу рывнӕлдыстӕм на бочинатам, параллельно бочинатӕ дӕр ӕнӕрыссӕвӕнч. Я тӕккӕ фӕстӕ фӕндаг бафснайджыстӕм, цылынӕн ныссӕрфджыстӕм, маджы уже нын краска нӕхимӕ ис, маджы аразӕм разметка. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фадыджы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ фӕнд кӕнынц зӕйты ныхмӕ галереяйӕ Ручъы тъунелы онг фӕндаджы фӕрсты рухсытӕ саразынӕн дӕр. Ашы бонты маджы бакӕнджыстӕм, мӕнӕ къуырисӕры уже галерея райдайджыстӕм та ремонт кӕнын. Я фаронджы дыууӕ мӕсыг самадтон, мӕн ерын та бакӕнджыстӕм, я нӕх, мӕнӕджы я нӕх уыджени, я улдӕрӕй фенджыстут. Ӕрбахизӕны стъолбатӕ ныссадджыстӕм, маджы освещение хъуамӕ саразӕм. Ашы куыстытӕ. Уый уыдженис Зӕджы хъӕу куыддӕр бахиза уыдоны туннелӕй, фӕлӕрдыгон туннелӕй, уым нӕхи туннелы. Паддзахадон унитарон куыстуат Комавтодоры сӕргълӕууӕг нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Транскамы фӕндаджы хуссар хайы рӕхджы сӕвӕрдзысты фӕндагон змӕлды нысӕнттӕ дӕр. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Партийы Ныхасы хъӕппӕрисӕй 12-ӕм скъоламӕ ӕввахс арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуат. Партийы уӕнгтӕ ма фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты ӕртӕ ахӕм хъазӕн фӕзуат саразын дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон банысан кодтой нӕ республикӕйы районты дӕр. Знауыры поселочы сабидуджы бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ уыдысты рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмӕ сӕ уарзон аргъӕутты персонажтӕ. Уыдон хайад истой алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурсты, цин кодтой сӕ кӕрӕдзийыл ӕмӕ райзӕрдӕйӕ арвыстой сӕ рӕстӕг. Мы будем ответить за все на планете. Придет наше время. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕхсӕнадӕмон боны Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд мадзал «Саби дуджы бӕрӕгбон». Традицимӕ гӕсгӕ сӕрды райдианы сывӕллӕттӕн ахӕм улӕфт сорганизаци кодта районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар. Цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзал хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта районы чысыл цӕрджытыл. Я желаю сегодня каждому ребенку, пусть ваши глаза светятся от счастья и радости, сюрпризов и хорошего настроения. Наш Дом творчества является местом, где мы помогаем каждому ребенку или подростку проявить свои способности, раскрыться, воспитываем нравственность и национальную культуру, прививаем любовь к творчеству. Дружный коллектив Дома творчества сегодня снова будет творить добро. Бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд поселочы парчы. Ам организацигонд ӕрцыд сывӕллӕтты нывты ӕмӕ уыдонӕн сӕхи къухтӕй арӕзт ӕрмӕджыты равдыст. Организацигонд сын ӕрцыдысты конкурстӕ ӕмӕ алыхуызон хъӕзтытӕ. Афтӕ ма сын политикон парти Ныхасы номӕй радтой адджинӕгтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Мӕхи мӕ бынаты сӕвӕрдтон. Зыздӕр ма фӕстӕмӕ сӕрдар отухӕн койдмӕ смахсахъӕн кой. Тынг рӕсугъд ыстут, зӕрдӕ рухс кӕны. Уӕ сомбон рӕсугъд мӕ джабӕх уӕд. Сыдӕриддӕгыл уӕ схъомылгӕнджытӕ, уӕ ахуыргӕнджытӕ хорз кӕнынч, энергиямӕ фыдӕбон кӕнынч адоцын. Хъуаджы нӕ фӕуой, фӕлӕ Ирыстоны хорз бонӕн, Ирыстоны рӕсугъддзинадӕн иу дӕр рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй уасон Хуыцауы схорзӕхӕн. Ноджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, абон ацы рӕсугъд мадзал чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Сывӕллӕттӕн арфӕтӕ ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ загътой культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий ӕмӕ ахуыр ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. И очень приятно, что у нас такая замечательная подрастающая смена. Дети, вам нравится сегодняшнее мероприятие? Хочу вам пожелать, чтобы вы всегда были счастливы, в первую очередь. Дети наши будут подрастающее поколение, наша замена. Я искренне хочу пожелать, чтобы мы всегда видели такие красивые лица, счастливые лица наших детей. Пожелать, чтобы никогда больше в мире, нигде, ни в одном из регионов не было войны. Дети – это цветы жизни, а цветы и война вещи несовместимы. С праздником вас! Ӕппӕты сӕйрагдӕр сымахӕн цы у? Каникултӕ ӕви ахуыр? Ахуыр? Молодцы, зӕрдӕ сты каникултӕ. Молодцы! Ӕхсызгон мын у Знауыры ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕттӕ кӕй ис, ӕппӕт хорз фӕсивӕд кӕй ис. Уымӕй хуыздӕр цы ис махӕн хистӕртӕн, хистӕртӕн сӕйраг у, цӕмӕй хайбӕрц сывӕллӕттӕ нӕуӕгты размӕ кӕна, ахӕм рӕсугъд сывӕллӕттӕ хъазой, кафой, зарой, уымӕй хуыздӕр ис нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй алы бон дӕр, ӕрвылбон дӕр сӕ мидбылхудт сына хиза иуырдӕм, ӕви мах хъуамӕ аразӕм хистӕртӕ. Поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар йӕ хъомылгӕнинӕгты конд нывтӕй дыууын балӕвар кодта районы рынчындонӕн. Уый тыххӕй сын рынчындоны сӕйраг дохтыр Цӕритты Инна медицинон уагдоны кусджыты номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ. Творчество вообще для ребенка – это, наверное, основополагающее. Они могут выражать себя в жизни посредством творчества, идти в будущее, развиваться, креативность очень важна для детей, где-то помогать в психологических проблемах. Поэтому Дому детского творчества огромное спасибо. Во-первых, это бесплатное обучение, это люди вкладываются в детей, и это очень важно. Поэтому всех с праздником, мы вас всех любим, и будьте достойными детьми Южной Осетии, прославляйте ее, это очень важно. Ӕртӕ сахаты сывӕллӕтты ирхӕфстой быдзӕутӕ, аниматортӕ ӕмӕ сӕ уарзон аргъӕутты персонажтӕ. Мадзалы организатортӕ бацархайдтой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой хорз тӕлмӕнтӕ ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл бадарой бирӕ рӕстӕг. Больше не малыши, мы не малыши. Бусы, куклы, машины нам не нужны. Погремушкой ты с нами рукой не маши. Больше не малыши, мы не малыши. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, да других за мной. Тыбылты Эльвира, Остаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ерысты хӕдбардзинады акт райсыны цытӕн 100 спортсменӕй фылдӕр сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕппӕт стилон каратейӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хуыздӕр спортсментӕ Ирыстоны спортивон кад хъахъхъӕндзысты уӕрӕсейаг ерысты. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн уагъд ӕрцыд турнир ӕппӕт стилон каратейӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ спорты ацы хуызӕй Хуссар Ирыстоны ахӕм турнир уагъд кӕй ӕрцыд фыццаг хатт. Сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Хъуылымбегты Мамеды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы спорт цӕуы куыд спортсментӕн сӕхи, кӕцытӕ архайынц ӕмбуар хӕстӕй, афтӕ ма спортуарзджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Мӕнӕ вид спорта уый фыццагдӕр у нӕуӕг, афтӕ мах сӕйрагдӕр зӕдджыгӕн иу 10 азы бӕрц архайӕм. Мӕнӕн тынг стыр результаттӕ, ӕнтыстытӕ фыццагдӕр. Стӕй афтӕ зӕгъдзӕн мӕ карате все стилевой хуыйны уый, фӕлӕ йӕ бындур мӕнӕ смах куыд кӕсут, афтӕмӕй у смешанное единоборствотӕ. Тыхджын сӕ зӕрдӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн уыцы мидӕй уымӕн мӕ хъӕбысӕйхӕст къухӕй дӕр архайын, къухӕй дӕр мӕ йӕ динамикӕ сӕ мидӕг мӕ у рӕсугъд, тыхджын. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын спорткомитет мӕнӕ Хъыбызты Руслан сӕргълӕууӕг молодежка. Тынг бацархайдтой, цӕмӕй ацы ерыстӕ ӕрцӕуой. Ныхас кодтам Хуыбежты Русланы ацы ерысты тыххӕй, цӕмӕй ауазӕм. Мӕ къух сарӕзта, нӕ нӕ загъта, алыхуызы дӕр нӕ фарста балӕуди, Сослан дӕр афтӕ Гасситы. Абон мӕнӕ куыд кӕсут, афтӕ рӕсугъд тынг цымыдисджын, тынг рӕсугъд маршрут ӕрдӕбӕх. Ерысты хайад райстой 100 спортсмены бӕрц, уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы командӕ дӕр. Ӕфсымӕрон республикӕйы спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг ацы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Таймӕзты Игорь. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ иууыл хуыздӕр спортсментӕ Ирыстоны спортивон кад хъахъхъӕндзысты уӕрӕсейаг ерысты. Очень хорошо нашим ребятам здесь даже понравилось. Настроение боевое, как сказать, спортивное. Многие ребята уже даже друг друга знают, потому что не раз они выезжали сборной командой, независимо Южная Осетия, Северная Осетия. Вот буквально недавно проводились Евразийские игры боевых искусств в городе Уфе, Башкортостане. И мы также участвовали одной сборной командой. Очень хорошие результаты ребята показали. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы спортсментӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гасситы Суслан. Хуссар Ирыстоны аивгъуыйгӕ мӕй хъӕздыг уыд алыхуызон спортивон мадзӕлттӕй. Спортсментӕ ма нысан кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы бӕрӕгбон дӕр. Ӕдӕппӕт ацы мӕй уагъд ӕрцыд 15 спортивон мадзалӕй фылдӕр. Ашы мӕй нӕм уагъд тынг бирӕ спортивон ерыстӕ. Сӕ иу хай баст уыдысты фарастӕм мӕймӕ, иннӕ хай дыууын фарастӕм мӕймӕ. Ома дыууӕтӕ дӕр баст уыдысты бӕрӕгбонтыл. Ӕмӕ мингай сывӕллӕттӕ хайад райстой. Уый адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ фӕсивӕд афтӕ тынг задействованы кӕй сты. Сӕ ӕрдӕг хай нын календарный планы хаст нӕ уыдысты. Ӕмӕ мах нӕхирдыги фарс бахатыдыстӕм хицауадмӕ. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, нӕ фарсмӕ кӕй балӕууис, кӕй нын баххуыс кодта. Ӕн уӕлдай бузныг, ахӕм активон хайад кӕй исы нӕ кӕстӕр фӕлтӕры сӕргъы. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ерыстӕ уагъд цӕуынц дыккаг аз. Раздӕр ма ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты уӕгъдибар хъӕбысхӕст, волейбол, бокс, армрестлинг, аивадон гимнастикӕ, шахматтӕ ӕмӕ футболӕй. Цӕрджытӕм ӕмӕ республикӕйы уазджытӕм уӕлдай цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой бӕхты дугътӕ. Хуриты Батрадз Коцты Аида информацион рауагъд абон. Ирыстоны бухгалтерадон ӕнтыст Азербайджаны уагъдцӕуӕг Европӕйы чемпионатӕй ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантимӕ ӕрыздӕхтысты нӕ республикӕйы спортсментӕ. Уӕлахиздзаутӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Нӕ республикӕйы хъӕбысӕйхӕстытӕн радон хатт сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты Европӕйы чемпионаты дыууын ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыцы кары спортсменты хсӕн нӕ богалтӕн сӕ бон ссис хорз ӕнтыстытӕ равдисын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майдантимӕ. Ӕхсӕнадӕмон ерысты хайад истой 400 спортсмены, кӕцытӕ уыдысты 32 бӕстӕйӕ. Уыдон нымӕцы нӕ минӕвӕрттӕ дыууӕйӕ. Спортсменты тренер Коцты Тамерлан йӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕн скодта хорз аргъ ӕмӕ уыимӕ банысан кодта, цы рӕдыдтытӕ ӕруагътой, уыдон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн кӕдфӕнды дӕр нӕ фыццаг бынат хъӕуы, уый алкӕй дӕр афтӕ афтӕ хъуыды кӕнынмӕ. Фӕлӕ нын ерын результат сарӕзтой ацы дыууӕ лӕппуйы, уый хорз результат у. Уый мах хъусы йедты Коран нымон хӕздыстӕм уже почти взрослый-то. Вот, ну, хорз ахӕсты Вот, ну, ошибкатыл кусдзыстӕм, фӕрсы. Рӕстӕг ис, кусгӕ кӕнӕм, тренировка кӕнӕм, йеддӕмӕ. Мӕн уырны, что сӕ бон ноджы хуыздӕр у, мӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизтыстӕм. 97 килограммы уӕзы категорийы спортсменты хсӕн Дзӕгъиаты Сослан бацахста дыккаг бынат. Уый акодта цыппар тохы, йӕ ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты Азербайджан, Турк ӕмӕ Румынийы минӕвӕрттӕ. Финалы сызгъӕрин майдан рамбулыны сӕрыл та тох кодта молдавиаг хъӕбысӕйхӕцӕгимӕ, фӕлӕ йын фембылд ӕмӕ ссис ӕвзист майданы хицау. Дыккаг ирон хъӕбысӕйхӕцӕг Джиоты Арсенӕн дӕр йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Уый архайдта Азербайджаны ӕмбырдгонд командӕйы сконды 86 килограммы уӕзы категори. Гауызыл йӕ ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты Польшӕ, Герман ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Финалы бронзӕ майдан рамбулыны сӕрыл тохы уый стыр хыгъдимӕ фӕуӕлахиз финляндиаг спортсменыл 11-0 хыгъдӕй. Мӕн фӕнды зӕгъын уый, что на самом деле шагай дӕр Ашы лӕппутӕ ерынтӕ шы уровень хъӕбысӕйхӕсты фенын кодтой, уыцы уровень хъӕбысӕйхӕсты. Мӕн уырны сӕ куыстимӕ, что сагӕй дӕр хорз ӕнтыстытӕ уыдзӕни дарддӕр. Вот. Махӕн уый ӕвзӕр результат нӕу. Тынг хорз результат у. На самом деле афтӕ дыууӕ лӕгы одно иу Европа, иу азы мидӕг ӕртыккагмӕ, дыккагмӕ бачастон. Джагаев хӕцджынис мӕнӕ августӕн чемпионат России ушы возраста исеу нӕуӕгӕй мӕ уый уыджени отборочный первенство мира-мӕ. Ацы стыр спортивон мадзал уагъд ӕрцыд Азербайджаны ӕмӕ кӕд нӕ спортсментӕ ерыстӕй нырма ӕрӕджы рыздӕхтысты, уӕддӕр ӕрӕвнӕлдтой тренировкӕтӕм ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Гобустагонд Харибаты Арнольд информацион рауагъд абон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры абон изӕры фарасахатыл кӕй райдайдзысты нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕйы дебаттӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмады бонӕй 30 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгасӕст уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.